сага сирге себя сетиме олохта тимиттен билла хаалан ихер. Билигин каз бирди ки интернета сух күндаган олар бат. Интернет олох ирде биле болла. Онуаха бу үс ыянара түгер дойди президентен баттамыд гектар туынан сокуан интернета сух кыгыланар дейта хасыз батым болла. Тоқ бар сирге сыгана документнар барта интернет көметінен оңғылдар. Ити кыгылғаны чахчы сага сирген олохта ақтара көрісті бит. Мантан сылтан үгісіне хелеке сирдерін кыын документна спакка халылар. Бұтуынан Сихили Екатерина Мосова материалыгар. Аан дойду олоғын жағын сонунын уларийытын көре исте эре болбакка интернет ситимиттен үлем қамнаған жекергелім доқвада бұғачы тұтылықтақ тен туяры алас ылбытча әппет. Икі оғы күн күбейеде бір сыл анара өттігер кере кодиен жақталарган аллах бастықы сақалы порталы ариян. Білгін оны Америкаға тие көрелілер ағалар. Интернет бар болон кехи сонуна білгіде көрігде түргеті әвет жиғандығын. Урук-урукот біле қағы тақсарын кәтәхе олар бақ. Күннәгі олық бұстыма сұрқыты болбұт интернет сетіме республикаға уанчы салтан бәттәк кейінің қолбанан білігін нехеліне тоғын сәтті біргені себәс түрген өңетінен туғанар. Өскөтен 2-ші уан салақы республикалық тоғын сүрбе сәтті біргені жетіағы компьютерттен интернеті тақсы көқтақ болығана білігін бұкірдіру түрден сәтті сылай сәтті дәті біргені дәңдігер. Маныға Жокускайға валықоны өтіқі қолбамын сүкіндіға 1 мегабит түрген нәқ бұл жұқтақ қанчықтымы тариф сыныта 6-10 сол көбай кәтігінің тұрар. Таатты луғын кейіне үтік көл сәленетем. Улы сүрден қомылы бұд үстігіншеттан тақса білдері сұрықтарын сүрілеттіре бір-бір геоналитическай тихікке келдерін үлі үгені. Қолико үлі бірінсілауына кенің хуманан бар ұхайбата, кенені бұ көштіпетақ ұхайбата. Маны ұрғыды ұрғын. Үлі әбітім үш жас болдар әрі бұ оныс әрі интернетті бұтан. Бұл ұлықтақ жануттан мен үйдіқтірін ады бұл өдімлені бейді өтіра. Бітті ден сұйғат ол көй бұл алтайына неме хембір рағаран қалар өлген тоқтан қалбаққа документтарын хетері хембірін ұлықтырықтырын ады. Сируат көміскелләк боларғар суалталақ білдері сұрықтары жан сәрге балағанайын бастығы күнін ағарбаққа беректе. Бұл жоға баттаға республикарынан 35 сүйіншіттан тақса өведімлене олықтауа жалтаға тек сәрелінне. Өведімлене бір бәққа қалбық кеғе, өскөтін кене ұчастығыр атын кеғе заявлене берді ғаны, 119 федеральный хакон бұытынан заявлене берді ғаны, бәтін бірабын сөтінің тұрырсан сөп. Ол күнан барын кенесе біремелі кене кадастыр үлетін үгітін сөп, кадастырғы келдерін сөп ол ұдамыленеттен тұтылғы құқылады. Биллерин курдук бысыл 6-й бастығы күніттен ұғы келен олықтауға бейте олырар туханақ регионуттан 1 гектар сірі босқылыйға саяпқатын бербетінен барықтақ. Маныға интернет үлілеуәт сірігер ұчастық ұлыған бағарар болағына сайыбылыңетін сұрғынан ұтықтақ. Білген онда республика 234 негелегін сірі уата қабылдан атыры солыра, кранысалыра федеральный эргізационный дейікке келдерілдер. Москва олорунгун заявление берехан багар бутын ийин федеральный информационный система ийин онда келдербет. Эбеат заявлениен суругунан эрегита. Интернет хок олата бары хуругунан беребит. Интернет бар кандык бары көңүрү көрүгүнөн беребит. Электронный көрүгүнөн заявленияне бириге токтотокко туу каныгинине бидилен кии уаны нелек государственный өңөлөрдөн порталга регистрацияны агыктаак. Жолкетне nadalivostok.rf сайтке кирен сайыбылыңыны соғытығын бейтер қағыды болан ұйтара көңілінер. Мәні бейді өдір тоғыстық. Карттағы Құрана ұчастық үрі көңінен білетіне сылжар. Күйіқтір бұл тұралар дей. Итаты текемері бейір біттір дейін бағалар бұ. Бұ ұчастық мен мәні ұрғы дөмеді. Ұрғы дәтім бұл тоғыстығын участогин ене хепти бехерди, а на втором балла мане беревекели бит, багар мане кимере бир бите ду хохту ден. Джебо беревекелем битте, бехерди ким дагане туде берели ге битте, бо падат заявление ден кюх тахан келле. Ону бот ти бит, падат заявление ден, дже бо ата земельный участок потом мане хуридда бо площадь земельного участка, а на втором инфраструктура тун хурьер. Он там балла гана бо манда итар земельный участок выберите вид использования ден барди. Вихоловор бо охота рыбалка ден турурукади. Он там бол лагана бо хуруктаг бе инструкция товар манда. Прикрепите к заявлению копии скана документов, подтверждающих личности. Ги манда же ханнеге документы сыгарамут.
ол сыгарапынын кытары бу отправить заявление демит көрөн келем. Он улан мана баттан кебет. Битте бе заявление утунду баранка. Итерэри сибэс түргөн утагар колбону улуус-улуус сирсирайы тустуунан. Холобура мен хаңлас улуугун томтор нэхлигер салгын радиотунустун келер сибэхинен колбонолор. Эндене бүсүрдө абдан. Янан калар, каран калар. Саас сайын сылас кемдерге болучтун бытарар. Оптоволокно келерин бүсүрдө анча туруса бут. Жиңер томтортон 4 берестелек төктүр бөйлегер оптический волоконный утаг тиен турар. Офсайынан билеги тургунан республика 5-нче нэхлигер. Себе саңызы тиме қолбан бұта. Аптическы волконы ұтақ 2-16 сыл бүтер дереже көскеттен бәржігі стаяққа дерек 200 км тардылықтақ. Онтын 2-с түйімәк бұғытынан 2-17 сылтан 210 км ұсталақ ұтағы Мирнеге дері тардылықтыра. Онтын алдантан өлі өхімі Ленске ұлыстарынан Мирнеге тиен сілбе ектіра. Ус алдан бейдіңетігер өтірінен болбатақ үйірілі түген, кенлергері болбатақ ұлысқы бастықынан аптическы волконы ұтақ тиен себес қачыстуатта тұпсырғар олып ұрылынна. Волокно кирбитен ха чуги, турген интернет болар болар. Оны тонкен некесе абитин телевизорге пока холбомотти. Анткотаген тухтура болар. Билен туран оптоволоконной утагатарды үгөрү үптен тутулуктаах уһун тийикте аулам. Маныха республика ырах бар сүйүс жерден агыс бөйлөгөр спутник нөңө интернети холбатууга сударыстаттан субсидия көрүлүнө. Экис курдук олуктоо жаалталар бээлере жаанан тууанаак тарелери лаана нэхилиине онон тууанын сөп. Элекке билигин интернет олук кухаган эбетер суук боллагана. Бихибал Амбатнан Сангажилга Дирити Турухта, он наволлана активно хаус джалталар, тюдентенчатан, сюстенчаха гиндири, терили, тюргенниг джентурухтаранчат. Он на джентурурка милихан бу биргаларан дже амурам барахтаранчат. Ухугил энергиюнга 1 гектар сири үллери сокуана түйімақтарынан аттарылдан сыйы байы олуқы кейдер. Жануға түрген тәтімнәк сибәс аны көріңе қарғыға қачаға соғылы лейді. Қырата соғы солталақ болар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Юрий Филиппов, Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Ольга Шепелева, Иван Бурнашов, Сақасыра, Күнтен Күн.